Austatud Vabariigi President, lugupeetud ministrid, daamid ja härrad, head kaas- ja koosmõtlejad. Minu jaoks on see väga kena, et härra president sõnastas tänase kärajate teema just nimelt nii, et see räägib Eesti pidamisest, Eesti riigi pidamisest. See on põhimõttelise tähendusega sõnavalik minu silmis, mis väljendab tõsiasja, et riik ei ole asi iseeneses ja riik ei peeta ega hoita valitsejate jaoks, vaid riik on kodanike asi. Mul paluti oma ettekandes kriitikale pühendada mitte rohkem kui 5 minutit ja konstruktiivsele osale võib-olla pisut rohkem kui 10 minutit. Kriitilise osaga ma saan hakkama vähem kui 5 minutiga ja kinnitan, et kiivreid ei ole absoluutselt mitte kellelgi tarvis. Sissejuhatuseks tahaksin öelda seda, et Eesti edulugu ilmselt mitte keegi eitada ei saa, nii nagu ei saa eitada ka seda, et selles eduloos on olnud väga keskne roll valitsusel ja parlamendil. Paraku on aga see 20-aastane edulugu, mis meil kahtlemata olemas olnud, viinud väga paljud meist, sealhulgas eriti just poliitilise eliidi sellisele naudingute ja mugavuste maale. See nauding on eliidi keele ja meele vallanud nii sügavalt, et tegelikult ei ole eriti tähelegi pandud seda, et Eesti on sattunud toetussõltuvusse. See toetussõltuvus ei ole minu termin, sellepärast et see pole minu eriala, aga ma julgen viidata siin professor Urmas Varblasele, kes on ära teinud väga põhjalikud rehkendused selles osas ja ära tõestanud selle, et suur osa praegu Eesti avaliku sektori kulutustest on tegelikult finantseeritud tagastamatute toetuste kaudu. Ehk teisisõnu, see protsent on kuskil circa 20 ringis. Me peame täna tõdema seda, et tänane Eesti riik tema praegusel kujul ei ole enam ise majandav. Ma ei räägi imest 80. ja 90. aastate kontekstis. Ma räägin sellest, et Eesti riigi pidamisel tuleb midagi väga radikaalset ette võtta selleks, et nagu president eelnevalt ütles ka järgmise 20 aasta kontekstis, me saaksime oma edulugu edasi nautida. Mulle tundub, et suur hulk meie eliidist, ja ma ei räägi ainult poliitilisest eliidist, vaid ka majanduseliidist, on sellises väga meeldivas mugavustsoonis, kus tegelikult välja astuda ei soovita. On väga ebainimlik kelleltki nõuda, et ta teeks midagi iseenda tahtmise ja südame soovi vastast. Seda ei tohi nõuda ka eliidilt, ehk teisisõnu kõik teavad, et mugavustsoonist lahkumine on väga ebamugav asi. Ja ainukene võimalus sellest mugavustsoonist lahkuda on tegelikult tekitada olukord, kus mugavustsoonis edasi istumine on lihtsalt väga ebamugav. Mida peaks tegema selleks, et ka järgmised aastakümned oleksid sama hääd ja väga kestlikud Eestil, nii nagu me kõik soovime ja loodame? Retsept ja vastus sellele küsimusele on erakordselt lihtne. Tuleb täita Eesti Vabariigi põhiseadust. Ja mitte ainult sätet, vaid ka mõtet. Sageli spekuleeritakse selle üle, et mis need Eesti rahvuslikud huvid on ja kas need rahvuslikke huvisid on võimalik kuskilt ka üles leida. Ma julgen siin soovitada kõikidele, kellel selline küsimus õigustatult peast trummeldab, lugeda veel kord Eesti Vabariigi põhiseaduse preambulat. Need rahvuslikud huvid, mida kodanikkond 92. aastal heaks kiitis, on 4 grupina seal ilusasti ära toodud. Need on riigi kindlustamine ja arendamine, vabaduse, õigluse ja õiguse tagamine, sisemise ja välise rahu hoidmine praegustele ja tulevastele põlvedele ühiskondliku edu ja üldise kasu saavutamiseks ning 4. Eesti rahvuse, keele, kultuuri säilitamine läbi aegadega. Eelnevalt oli väga mitmel korral nii Vabariigi presidendi kui minister Ligi ettekandes juba juttu sellest, millised tegelikult need Eesti eduloo kestlikkuse väljakutsed on. Demograafilisest olukorrast oli juttu, on tegemist väga selgelt negatiivse protsessiga, maksumaksjate ja maksutarbijate disproportsioon pidevalt süveneb. Ma lisaksin siia juurde veel võib-olla paar nähtust, millel on ka väga kõrge hinnasilt tegelikult küljes, mille me kõik lõpuks ise peame kinni maksma. See on kohalike omavalitsuste ja riigi rivaliteet ja ma ei räägi siin mitte rivaliteedist Tallinna ja Toompea teljel, vaid tervikuna. Samamoodi ma pean rääkima advokaadina ka kurjast ja kadedast haldusest, mida Eestis on kahetsusväärsel kombel
viimastel aastatel üha rohkem ja millel ei ole mitte midagi pistmist õigusriigi põhimõttega ja Eesti kodanike huvide parema teenimisega riigi ja kohalike omavalitsuste poolt. Kui kõik need asjad kokku võtta, neid on tõesti väga palju, neid elemente ja komponente, siis ilmselt mulle tundub, et väga suures osas Eesti ühiskonnas, eriti aga aktiivselt kaasamõtlevate inimeste hulgas, on kinnistunud arusaam, et tänasel kombel, tänasel moel Eesti riigi pidamine on üle jõu käiv ning pikas plaanis see sama viisil jätkates ei ole lihtsalt võimalik. Ehk teisisõnu, selleks, et Eesti Vabariikiga tulevikus edukalt pidada, on vaja seda moraalselt väga kallist riiki hakata materiaalselt väga selgelt odavamalt ja tulemuslikumalt pidama ja ma pean kindlasti siia juurde lisama, et see ei tähenda järeleandmist kvaliteedis. Eelnevalt ma ütlesin, et tegelikult ei olegi mitte midagi muud vaja teha Eesti riigi pidamise korrastamiseks, kui olemasolevat põhiseadust täpselt järgida. Tõenäoliselt see 5 slaid võib tekitada neid erinevaid mõtteid ja emotsioone, kindlasti võib-olla ka kriitikat minu suunal, et ma millegagi praegu üle pingutan, kuid tuleme lihtsalt loogilise tuletuse juurde tagasi, millest eelnevalt rääkisin. Rahvuslikud huvid põhiseaduse preambulas kirjas. Põhiseadus tuleb täita mitte ainult sätte, vaid ka mõtte kontekstis. Nüüd põhiseadusega kooskõla ja põhiseaduse vastasus ei ole mitte ainult seotud tegevusega, tegudega. Ka tegevusetus, kui see on rahvuslike huvidega vastuolus, on ühtlasi vastuolus ka põhiseadusega. Kui me oleme suhteliselt sarnasele arusaamisele juba jõudnud sellest, et selleks, et ka järgmise 30 aasta perspektiivis Eesti riiki edukalt tema kodanike jaoks pidada, on vajalik teatav hulk reforme läbi viia, mille eesmärgiks on tegelikult siis riigi efektiivsem ja seejuures ka odavam pidamine. Siis ütled A, tuleb tähestikust ütelda ka B. Sellise reformi mittetegemine on järelikult rahvuslike huvidega vastuolus, järelikult ka põhiseadusega vastuolus. Sama kehtib haldusterritoriaalse haldusreformi kohta. Millegipärast leidis ühiskonnas suhteliselt vähe käsitlust see tõik, kui 2010. aasta sügisel õiguskantsler esines Riigikogu ees ja tõi välja väga kujukalt ühe teesi, et kohalike omavalitsuste korraldus, nende hulk ja suures osas nende väiksus ja võimetus täita kõiki põhiseadusega ja teiste seadustega ette nähtud funktsioone oma kodanike teenindamisel on mitte öelda küsitav, vaid mitte täidetav, mitte teostatav. Ta jättis põhiseadusliku institutsioonina järgmise lause ütlemata. Järelikult on selline olukord ka põhiseaduse vastane. Ehk teisisõnu, täna me ei kõnele enam sellest, kas teha neid reforme või mitte. Tegemist ei ole enam õiguslikult korrektse poliitilise valikuga. Õiguslikult korrektne poliitiline valik on, millal neid teha ja mismoodi neid teha. Mitte küsimus ei ole selles, kas neid teha. Seetõttu on tegemist nüüd juba põhiseadusliku kohustusega, mitte enam poliitilise või õigusliku valikuga. Mida see riigipidamise reform lähemalt võib endast kujutada, on märksa pikem teema selleks, et lühikesesse ettekandesse seda lülitada. Ma kaldun arvama, et ta vähemalt 3 komponendist peab koosnema. Esiteks filosoofia ja kultuuri korrigeerimine ja arendamine. Loomulikult on tegemist siin mitmete põlvkondade generatsioonide jaoks pikalt vältava protsessiga, kuid kohe tuleb sellega alustada, sest muidu see protsess ka ei edene, ka arene. Teiseks ühtse valitsemise kontseptsioon, mis on Eestis praegu suhteliselt uudne, kuid mida võib väga ilusasti ja täpselt välja lugeda OECD 2011. aasta aprillis üllitatud ja avaldatud raportist ühtse valitsemise poole Eestis. Olgu märgitud, et ka selles raportis või täpsemalt selle raporti ettevalmistamisel tehti teatav selline, ma julgen praegu hetkel küll nimetada veel seda selliseks soojendusharjutuseks, kui tehti ära teatav hulk tööd selleks, et auditeerida Eesti riiki ja tema korraldust. Haldusterritoriaalsest reformist on hästi palju räägitud ja ilmselt rohkem kui 15 või 16 aastat on sel teemal juba erinevaid diskussioone peetud.
ma näen ka siin saalis väga mitmeid inimesi, kes on varem haldusreformi teemadega väga põhjalikult tegelenud, tuleb kahjuks tõdeda, et seni on kõik need katsed reformiga reaalselt peale hakata ju hääbunud. Millal saabub poliitiline konsensus selleks, et seda haldusreformiga tegevalt edasi minna, elu näitab, ma loodan, et sinna siiski enam väga palju aega ei ole. Nüüd siis selle mitte ainult konstruktiivse osa, vaid ka konkreetsema osa juurde, et millest me peaksime riigipidamise reformi ettevalmistamisel ja läbiviimisel alustama. Ma olen üsna kindlalt veendunud, et kõigepealt tuleb iseenda ja kõigi teiste jaoks, kes selles teemas kaasa räägivad, läbi mõelda seda, mis on Eesti avalik õiguslik, ei ole isegi täpselt õige termin siin, vaid avaliku konkurentsiruum. Jällegi mugavustsoonis olles on väga mõnus öelda, et Eesti Vabariik ongi see konkurentsiruum. Ja siis tunduvad asjad kohe väga ilusti korras olevat. Tegelikkus on ilmselt midagi hoopis teist. Ja kindla peale on meie konkurentsiruumiks Euroopa, tõenäoliselt muidugi ka terve maailm. Kahetsusväärsel kombel on väga tõsi see, mida minister Ligi just äsja ütles. Väikese riigi pidamine on ebaproportsionaalselt kallim võrreldes suurte riikide pidamisega. See tegelikult sätib omakorda meie ette ülesande seda riiki väga tulemuslikult ja efektiivselt pidada. Ehk teisisõnu, defineerigem kõigepealt iseenda jaoks ära, et meie konkurentsiruum on minimaalselt Euroopa, suuremal määral tegelikult terve globaalne maailm. See on väga oluline lähtepositsioon riigipidamise reformi kava väljatöötamisel. Nüüd, millegagi tuleks alustada minu arvates kiiremini ja selgemalt ja kategoorilisemalt ja radikaalsemalt võrreldes sellega, kui jälle mingid suuri, konkreetseid ja pikalt kestvaid analüüse teha. Mõned asjad on ju meil ju tegelikult on ju selged. Haldusreformist on räägitud väga pikalt. Ma ei hakka siin temaga rohkem praegu tegelema. Tõenäoliselt on kõigil meeles, minister Kiisler käis alles hiljuti välja 6-käigulise menüü erinevatest variatsioonidest võimaliku haldusreformi puhul. Palun väga, olgem tublid mehed ja naised, valigem sobiv sealt välja ja tehkem ära. Tõsi küll, kõik ei ole sobivad ka minu arvates, mis ta välja käis. Nüüd, aasta aega tagasi Pärnu juhtimiskonverentsil ma rääkisin haldusreformi tegemise sellist suhteliselt mehaanilisest viisist, täpsemalt öeldes selle reformi käivitamisest. Pärast seda päris kõvasti mind kritiseeriti, natukene isegi aasiti, peeti mind natukene naiivseks, võib-olla isegi mõnikord natukene ullikeseks. Ja nimelt ma käisin välja intrigeeriva mõtte, et polegi midagi muud sissejuhatuseks rohkem vaja teha, kui muutkame ära põhiseaduse paragrahvis 155 üks sõna. Ehk teisisõnu, asendagem omavalitsusliku staatuse kandjana vallad maakondadega. Rahvas tuleb kokku, annab oma hääle, otsus on vastu võetud. See otsus on kohustuslik kõikidele riigi valitsemise ja kohaliku omavalitsuse organitele. Loomulikult selleks, et referendumit läbi viia, on vaja 3/5 Riigikogu koosseisu häälte enamust. Tõenäoliselt tänases päevas võimatu ülesanne. Väga sageli öeldakse niimoodi, et maakond on liiga suur üksus. Ütleme niimoodi, et kui maakond on juba läbi põhiseaduse muudatuse omavalitsusüksuses kuulutatud, siis pole midagi kergemat ja keerulisemat kui Riigikogul nende maakondade arvu sel juhul vajalikul määral suurendada, ehk haamer on ju Riigikogu esimehe käes sel juhul ja mingit riivet enam põhiseadusliku autonoomiaga ei ole. Järgmine asi, millest ka korduvalt on kõnelenud, mitte ainult mina, vaid paljud teised, väga suur hulk inimesi enam Eestist enam ei saa aru seda, milleks on maavalitsusi ja maavanemaid vaja keskvalitsuse institutsioonidena. Kui maakonnas saab kunagi loodetavasti omavalitsusüksus, siis võib tõepoolest see maavanema instituut olla, siis ta on kohaliku omavalitsuse juht ja isegi nostalgia Lehola Lembitu järgi on sel juhul täiel määral rahuldatud. Aga täna teda pidada lihtsalt riigistruktuuri osisena on tõenäoliselt väga selgelt ebaefektiivne. Nüüd ma hiljuti olen kutsutud tegelema ühe teemaga, nimelt avalik-õiguslike ülikoolide teemal ja selle raamides ma vaatasin läbi üsna palju eeskätt Tallinna Ülikooli, Tartu Ülikooli ja Tallinna Tehnikaülikooli struktuure ja õppekavasid. See pilt, mis sellest võrdlevast läbivaatamisest avaldab, on ikka jahmatama panev. Ehk teisisõnu, see näitab nüüd suurepäraselt, kuidas tegelikult meie akadeemiline eliit käsitleb oma konkurentsiruumi. See on Eesti Vabariik.
Ja kui me nüüd oma konkurentsiruumina hoiamegi seda Eesti Vabariiki, siis me võistlemegi, et vaatame, kui et oleks ikka igas ülikoolis, olgu siis tegemist inseneritega, lauljatega, maalijatega või filosoofidega, ikka oma õigusteaduskond, oma avaliku halduse instituut, ilmselt varsti hakkame tegema arstiteaduskonda ka niimoodi, ja nüüd, kui seda ülevalt, seda Eesti riiki vaadata sealt pilvepiiri pealt, no siis on ju päev selge, et tegemist on erakordselt suure ressursi raiskavuse mitte ainult rahalises mõttes, vaid ka moraalses ja vaimses mõttes. Ehk, kellele kuulub avalik-õiguslik ülikool? Mina julgen öelda, et ta kuulub Eestile ja ma teadlikult ei ütle Eesti Vabariik ega midagi taolist. Kui avalik-õiguslik ülikool kuulub Eestile, siis aga on Eesti pädevuses korraldada ja korrastada avalik-õiguslike ülikoolide struktuurid ja õppekavad selliselt, et nad tõepoolest oleksid Eestit konkurentsikeskkonnas edendavad. Ja lõpetuseks sellel, millest alustada, mida saaks kiiresti ära teha, õigusloomulise asendustegevuse lõpetamine, aga kuna aeg surub peale, siis sellel ma pikemalt praegusel juhul ei peata. Nüüd, igasugune reform on tegelikult ju protsess ja kahtlemata on riigipidamise reform suhteliselt pikaajaline protsess. Selleks, et mingisugune protsess saaks toimida, peab ta olema struktureeritud nii organisatsiooniliselt kui ka tegevuste mõttes. Oma mõtlemises ma olen tükk aega otsinud seda kohta, seda vedurit, kes või mis saaks tegelikult siis selle riigipidamise reformi eestvedaja olla. Ja mulle väga tundub juba väga pikka aega tegelikult, et kaks institutsiooni sobiksid minu arvates selleks suurepäraselt. Eesti Koostöökogu kui väga selgelt kodanikuühiskonna institutsioon, kes ei ole mitte ainult üks sihtasutus, vaid kellel on, ma täpselt numbrit ei tea, aga ma arvan kuskilt 70 ringis neid institutsioone, kes on Eesti Koostöökogu või täpsemalt öeldes selle foorumi liikmeskonnas. Seal on väga erinevat laadi institutsioonid, kõik reeglina kas siis kodanikuühiskonna institutsioonid või siis ka avalik-õiguslikud ülikoolid, mis iganes, igal juhul selleks missiooniks sobilikud. See oleks üks pool ja teine pool minu arvates on väga selgelt ja loogiliselt arengufond. No milleks ikka siis Eesti riik selle arengufondi lõi kui selleks, et tagada Eesti riigi parem areng. Ja arengufond Eesti Koostöökogu kahe peale kokku. Arengufond loodud Riigikogu poolt, Riigikogu ees aruande kohustus ei ole otseselt täitevvõimu haru ka mitte. Need kaks organisatsiooni kokku võiks väga lihtsalt moodustada sellise keskuse sellele reformi ettevalmistamisele. Ei ole võimalik, et see riigipidamise reformi ettevalmistamine ja läbiviimine saaks olema edukas, kui sellel ei oleks väga tugevalt positsioneeritud patrooni ja eestkõnelejat. See on täielikult kokku leppimata, härra president, aga minu nägemist mööda on vabariigi president just selline isik ja ühtlasi ka institutsioon, kes sellist rolli saab kanda. Sest olgem ausalt, ega Eesti Vabariigi põhiseaduse järgi on ju vabariigi president ühtlasi ka sõnumi looja ja sõnumi tooja. Ja täpselt neid rolle ka siin on praegusel juhul vaja kanda. Päev selge, et sellele protsessile on vaja ka spetsialistist liidrit ja siit tuleb meil otsida Eesti noorema põlvkonna riigiõiguse spetsialiste. Ma olen väga meelitatud tegelikult sellest, et selliseid noorema põlvkonna riigiõiguse spetsialiste on Eestis olemas juba mitmeid ja mitmeid, kes kahtlemata suudaksid seda rolli väga hästi kanda. Loomeliitudel ja akadeemilises üldsusel on olnud Eestis kogu aeg väga tähtis koht. Ma räägin siin praegu loomeeliidist, mitte loomeliitudest kui institutsioonidest. Olen üsna veendunud, et selleks, et riigipidamise reform edukalt saaks kulgeda, aga selleks on vaja formeerida ju positiivne ja kaasaitav ühiskondlik arvamus, siis kahtlemata akadeemilisel ja loomeeliidil on siin väga suur tähtsus. Ma julgesin isegi minna nii kaugele, et võib-olla natukene arrogantsena panin isegi aasta arvud siia taha, sellepärast, et siis asi oleks konkreetsem. Et need tegevused tegelikult on võimalik ju ette võtta suhteliselt kohe, oodata pole siin nii väga enam midagi. Järgmine küsimus, mida ma järgmisel slaidil ka lühidalt veel peatun ja siis kohe saab lõpule ka, on riigiorganisatsiooni audit. Selleks, et riigipidamise reformi ka tervikuna kompleksselt ja korralikult läbi viia, on vaja teha ära Eesti riigi audit. Need eelmised asjad, millest ma siin kõnelesin, neid võib hakata kohe tegema, sest need on minu arusaamist mööda juba tänaseks üsna selged. Ja lõppkokkuvõttes sel juhul 2014. aastaks, enne järgmisi valimisi, võiks kokku olla kirjutatud korralik riigipidamise reformi kontseptsioon ja ka tegevuskava.
Selleks, et see reform läbi viia, me peame teadma täpselt, mis on meie tänane olukord, mis on meie tänane pilt, mitte ainult struktuuri ega siis riigiorganite ja erinevate muude asutuse struktuuri me üldjoontes leiame üles tegelikult ka riigieelarve kaudu. Aga meil on vaja täpset kaarti, millised on organid, kui palju neid on ja mis kõige tähtsam, mulle ka ennast ei meeldi vaadata, ja mis kõige tähtsam, me peame teadma, millised on nende toimimismudelid, millega nad tegelevad, millega iga inimene, kes hommikul kell 8 või kell 9 tööle tuleb, millega ta tegelema hakkab ja millega ta oma päeva sisustab. Kõige tähtsam on selles protsessis selle auditi kaudu välja selgitada kattuvused. Ja need kattuvused, ma kardan, neid kattuvusi on väga palju nii riigi sees kui ka riigi ja kohalike omavalitsuste vahel. Need kattuvused on kahtlemata see koht, kust on võimalik tõenäoliselt väga palju lõikeid teha ja kokkuhoide saavutada. Ja loomulikult lõppkokkuvõttes tuleb läbi vaadata ka otstarbekus. Ehk teisisõnu mitte ainult kattuvused, vaid ka erinevate riigi struktuursete osade otstarbekus. Kas neid ikka meil tegelikult on vaja? Veel korra rõhutan, selleks, et Eesti rahvuslikud huvid oleksid järgitud ja et 20 aasta pärast oleks Eesti riik sama hea või veel parem kui praegu. Ja küsimus sellest, kes võiks selle riigi auditi ära teha, on jälle minu arvates suhteliselt kergesti vastatav. Meil on olemas Riigikontroll. Paljudel on võib-olla see natukene uudiseks, aga Riigikontrolli poolt on tehtud ära erinevates küsimustes väga palju erinevaid analüüse, mida avalikus suhteliselt vähe veel teab. Vaatamata karismaatilise riigikontrolöri sagedastele esinemistele on tegelikult avalikkusel olemas suhteliselt väike info nende analüüside hulgast ja nende analüüside sügavusest. Ehk suur hulk ettevalmistustööd on seal juba täna olemas. Ja jällegi võiks tulla rahulikult mängu arengufond, sest arengufond tegeleb ju mitte ainult finantseerimise, investeerimise ja muude taoliste asjadega, vaid ka sellega, kuidas seirata Eesti riigi arengut. Ja lõpetuseks, nii autoriteetse auditooriumis ma lihtsalt ilma selle slaidita ei saa. Ja see ei ole nüüd otseselt veel küll enam riigipidamise reformi koostisosa, kuid ta sellega ikkagi haakub küll. Me näeme väga selgelt erinevaid protsesse, mis toimuvad Eesti sees ja mis toimuvad Euroopa Liidus. See, et Euroopa Liit praegu föderaliseerub, vabandage mind kategoorilisel pärast, see on fakt. Küsimus on lihtsalt see, kui palju ta föderaliseerub. See, et ta föderaliseerub, see protsess on ilmselge. See, et see föderaliseerumine mingil hetkel jõuab sellise kvaliteedini, kus tänane Eesti Vabariigi põhiseadus, eriti paragrahv 1, ei võimalda selle föderaliseerumisega enam õiguslikult korrektsel viisil kaasa minna. See hetk ei ole ka enam väga kaugel. Ja seetõttu on väga hoolega vaja hakata praegu mõtlema see uus põhiseadus, see kõik inimesi, eriti poliitikud, on kuidagi häirinud ja natukene hirmutanud. Ei, jutt käib uuendatud põhiseadusest. Et aeg on seda asja hakata ette valmistama. 2 põhjusel Euroopa Liit föderaliseerub ja teiseks Eesti riik ise vajab korrastamist. Suur tänu teile!